Empregadór husi Japaun hala'o enkontru ho Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, hodi ko'alia kona-ba formasaun no traballu nian. Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, SEFOPE, Rogério Araújo Mendonça, ba jornalista sira hafoin remata enkontru iha salaun SEFOPE Caicoli, tersa-feira semana ne'e. Governu presiza haree fila fali meius ne'ebé mak iha, tanba timoroan ne'ebé atu bá servisu iha Japaun no Koreia tenke iha kondisaun no relasaun di'ak entre nasaun ho nasaun. Presiza haree fila fali MoU ne'ebé mak atu iha, tanba juventude ou timoroan ne'ebé mak atu bá servisu iha daudaun Japaun ou iha Koreia tenke iha kondisaun ne'ebé mak di'ak entre nasaun ho nasaun. Ha'u hanoin esforsu ba oin iha daudaun ka semana ida-ne'e, ohin ami ko'alia la'ós remata ho ida-ne'e, maibé ami sei hasoru fila fali ho Embaixada Japaun, liuliu ko'alia kona-ba iha daudaun ka servisu traballadores migrasaun, husi fatin ida ba fatin ida, ita tenke haree mós kondisaun. Tanba ita-boot sira barak ne'ebé mak iha média, ita-boot sira haree fatin iha daudaun barbarak ne'ebé mak traballadores bá iha ne'ebá, servisu iha ne'ebá, la seguru. Entaun oinsá polítika governu ida-ne'e dehan ne'e hakarak redús dezempregu rai-laran, maibé tenke kria mós kondisaun ne'ebé mak di'ak ba iha daudaun ita-nia traballadores ne'ebé mak bá servisu iha rai-li'ur, servisu ho daudaun seguru, no servisu mós ho dignu. Tanba ne'e tenke iha formasaun ida ba timoroan sira ne'ebé hakarak bá servisu iha Japaun, tanba kultura la hanesan entre Timor-Leste ho nasaun sakura ne'ebé mais avansadu ne'e. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.